keras. Apanya keras? Ini. Oh, emang gimana? Nggak bisa buka. Iya. Ade batuk ya? Makan es krim. Oh, terus makan apa lagi? Apa sih? Dek, terus makan apa lagi? Iya. Ade makan apa? Aku batuk. Makan es krim strawberry. Oh, yang ngasih es krim siapa? Mama Lia. Ya ampun, Malia nih Ade ya. Iya nakal. Ya Allah. Cocok. Ya. Iya. Iya. Ada bisa. Oh iya, Ade bisa.